Kéto jani Sumpék. Kejun Sang Hyang Indra nyicayang sabuh to. Tawang Beli. Iya. Né dua cihna né bakal nemu rahayu. Sawiréh yén suba tedun sabuh to nabi rahayu jagat. Nah, yén jagat to, Bang. Oh, Man. Kéwala yén sing mulanang meniagung dosan. Bener jerit sing Patih Agung ini aku. Yo te beli jeg tumbal kéto metuang. Oh. Oh. Ngangin ngawuh ngorta. Bener, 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 Beli. Sing inget nung tugas dipi. Kénkén pawecanan Ida Déwaku. Apa sida kira-kira kacang dadua. Tangkil ring linggih Ida Anaké Tuané. Sada, sada, Beli. Bener. Misi cara satuan Beli. Pang sing sangkan Beli, sangkan tiang, rena, rena, coba Ida Anaké. Jalan, Beli. Ya. Jalan, Beli, terus. Tangkil ring linggih. Bener, bener. Anaké. Wah. Lugra, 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 nawang nang titiang Ratu Mastuti. Bekas Punggawa drué titiang yaku. Kalih adin titiang rekrianan sampun wénten ring ajeng Palungguh Mori Déwa. Madaging kadi atur belin titiang Ratu, Palungguh Cokor Déwa. Purun raris mangkin titiang munajat ring kadi anggan Palungguh Cokor Déwa. Yuki. Ten kamanah Yuki antuk titiang. Ngawinan Palungguh Cokor Déwa ngetengin sikian titiang, panjak Palungguh Cokor Déwa. Gumanti prasida rauh niki ring panangkilan. Yén sabilih kangkat pinunas. Napi menawi itu dadi baosang Palungguh Cokor Déwa? Durus, durus. Éling titiang paosan, gumanti sida antuk titiang ampun nuwun daging paosan. Madaging, madaging yukti kadi atur atin titiang yano. Sakéwanten lugrayang titiang majaga winumu. Kuwi sapamedal Palungguh Cokor Déwa tansah kadi angan Ida Sang Hyang Sakra Ketu. Sakéwanten Matanda wénten kantenang titiang sumawani ratu. Menawi wénten tuna ayah titiang kalih atin titiang yano. Tandang becik turut-turut ratu nguruntuk panguwasana. Iya, Ratu Agung. Madaging kadi atur belin titiang. Luwih pemuda tanpa banyu, sat-sat kadi pucuk kemejek. Tata wedanan Palungguh Cokor Déwa, yén kapilih angkat tunas titiang ratu, Palungguh Cokor. Napi menawi kemawinan, tung dados pucung, dados swabawan, Palungguh Cokor Déwa. Urus titiang paosan. Inggih. Mamitang lugra titiang Beli Agung. Pada pisan sakadi atur pangabih beli lemah kekalih. Kénten taler titiang Beli Agung. Dadosang pisan Beli Agung ngutus padéwékan titiang ngriki. Mangda titiang pada tangkil majorin beli. Menawi ta wénten sané dahat. Masih Paman Agung. Paman anu. Iya, ini Mama. Saja buat atur paman kita masih ada ayu. Nah, yén satuang rwa bhinéka di jagaté, jelék kelawan melah, suka kelawan duka. Yén satuang suka nih, gelah dini pinaka tedung jagat da. Baktin yén payah da, anggon lila ring jeroning gelah kéto yén paman. Mraging kadi ya, baos Palungguh. Bang Hyang tiang mangkin, ten wénten parekan panjak sané purun ring linggih Palungguh Cokor Ratu. Sayuwakti, Ratu Déwagung, bilih-bilih titiang sané ngaraksa sesawengkon sajepat sajimbar puri, maka miwah para wasta sesami, maka sami panjaké bakti ring linggih Ratu. Tan wénten sané tempal napi malih piwah ring linggih Ratu. Setata taler jagaté ngamangguhang wibuh adi atur. Punggawa Negeri Agung Batu. Sakéwala paman, paman anu, kita masih panjak-panjak. Suka sing dadi pun wujud, lepeté sing sida pun gelah ngeliting. Kéto nyan paman. Inggih, Ratu Agung. Napi awinan dados Palungguh Cokor Déwa ngemaosang kadukitan kalaning kadi mangkin Ratu, Bapak Lingsir Palungguh Cokor Déwa. Nah, mirip paman suba tatas. Inggih. Sidané gelah nincap grehasta asrama kelawan yati. Sida numbuhang putra sawiji, ia cening Diah Arnyaswari, kéto nyan paman. Patut, patut, patut. Pinaka luir jiwa paringan, luir mustikan di sajeroning cita. Suba maraga dauh. Nanging katibening sungkan rahat, kéto nyan paman. Kadi déwék titiang néwék, punika tuah sangkaning pangenan jagat. Sampun kalih kayun ngiring wangun sané kawaos. Oh, sukertan jagat ngiring polih kayun. Nah, saja men adi ayu. Kita ya kawéntenan cening ayu Diah Arnyaswari, tadi okané déwa. Men sida déwa mapaica penyu. Pang sida ya, apa luir kamu? Luiring pamargi pang sida, kénak jati mula ya cening, katanya adi ayu. Ai, nggih. Pidaging ngawegang pisan titiang, Déwagung. Manah titiang taler sekanteninipun cening. Kadi mangkin nénten prasida kénak, yéning balian kudang balian. Dokter kudang dokter sampun namaninipun cening. Nénten prasida kénak, sajuwati Déwagung. Sakéwanten titiang nunas gong sinampura. Duaning titiang nénten prasida sané mangkin matur majeng ring Beli Agung. Sané mangkin durus Beli Agung sareng pangabih beliné ngayun-ngayunan. Sapunapi antuk Beli Agung? Nah, yén suba kéto kadi atur déwa. Pamekas, Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Inggih, pamekang Ratu, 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 Ratu. Sekarang Paman mapungu atur, dija mirip Paman sida nyeliksikin. Dija ada rerukun apa luirnyané to pang sida ngaturang tamu ka Puri Agung, kéto nyan Paman. Nawab-nawab titiang Ratu, Ratu Lingsir Palungguh Cokor Déwa. Yéning kamanah antuk titiang, yéning kapilih angkat, nunas titiang ring kadangan Palungguh Cokor Déwa. Sampunang surut-surut Palungguh Cokor Déwa. Nyirati bakti ring Ida Sesuunan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Bilih-bilih mantuk ring Ida leluhur Palungguh Cokor Déwa. Kepada aku madep duitnya Ida mecang pamargi, gumanti prasida, raris. Ngamolihang pamargi, gumanti sida. Mawali kénak, sugana, pialit kadi punika, jatra winungun, banget. Luwih, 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 atur sisip titiang Ratu. Kuring tepengan mangkin purun titiang jagi mapawilangan dumun. Ampun niki, Déwa, ampun titiang yang dumun. Wah, mana? Sing karesep, sing karesep kéngkén titah Ida Déwa Agung. Paman, paman ngajak dadua kemu paman jani ngalih balian. Ngalih apa? Dija ja sejemak katong itu ada di puri naga. Bang sida ngenak paripurnayang kayun Ida Hyang. Sing karesep cai, sing karesep, sing karesep. Ati menikah itu. Kudu lantas cai. Mangkal mati catet, matur ring linggih kita bangsa satu, mati bangsa satu, nasi kemenak kayu, ya kemenak, dia tamu sing sepuh, tanpa pakai tanpa gitu. Sing karesep cai kok. Nah, adéng-adéng malu beli. Manut dadi atur di anggaran ini, itu anak ati agung. Alan dong. Mausaha dasarin ban ngrastiti bakti. Oh, dasar tiang. Mungkin lagi dasar dina kurang winaya, kurang wiweka, mawinan. Alan, pangrastiti ini malu. Yé. Nén, nén, kemalu paman makarua. Kemudian paman ini uyut ada paman dadua. Nén malu itun. Kéngkén wacanan raban gelah. To dadi jeg lén-lén paman ajak paman dadua. Kéngkén wacanan raban gelah kadén paman. Kautus ngrereh balian to jeg. Ané sing-sing adi itung paman ajak paman dadua. Titiang wantah majaga winungu gumanti prasida Palungguh Cokor Déwa tan surut ngrastiti bakti. Nunas Ida, Ida sesuané desa para muka putra wantah manah. Ya. Nah, pamekas Paman Agung, kita masih paman. Asing-asing pidabdab, asing-asing prawerti, asing-asing wiweka, usaha larapannya. Yang itu pengen paman. Papedas ben paman ajak pamekas. Paman Anom. Inggih, inggih. Pamitang lugra, Ratu Agung. Mapan paman suba ka Janaloka, limbak ring sajeroning dura désa, limbak ring sajeroning pamargi. Paman utus gelah ngruruh balian. Pang prasida ja ngaturang tamba ka Puri Agung. Pang sida kénak jati mula. Bukan gelah cening dia biasa suami paman. Inggih. Mangda sang lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir Palungguh. Yén sampun sangkaning titah Palungguh Cokor Déwa, duh kapan titiang purun sembah. Titiang misadia, dumadak-dumadak duwé titiang parama kawi gumanti sida raris titiang. Olih pamargi gumanti sida, katunduk ring sang sané nglarang usada. Ané rampé ring jeroning usada, sané margiang masasampan. Sakéwala pangidih gelah tekén paman. Inggih, inggih, titiang. Satondénang sida paman molihang balian, sida ngaturang tamba kénak, da paman matulak pantun ka Puri Agung. Inggih. Mangda sang lugra, titiang Ratu Agung Lingsir. Yén sampun sangkaning titah, Palungguh Cokor Déwa, duh kapan titiang purun tulak. Titiang misadia, dumadak-dumadak mrida titiang mapikolih ring jeroning. Nggih. Beli. Tinggal beli. Oh, sida anak agung pang tiang jani nelisik alih sang ampekang usada. Alih jero balian, men kéngkén mirib yén siap kena pang beli. Nah, kena bebas ini tapi dong. Nah, inggih Ratu Déwa Agung malinggih, malinggih. Pang titiang sareng kalih jagi mapawilangan dumun iriki. Majalan Paman Agung. Paman Agung ngiring gelah pun. Jadi ayu, ngiring gelah ngiring pemraja. Nah, liang kena ké maan ngalih balian, pang liunan maan komisi, suba kresep, Peni Agung suba kresep. Sing ja kéto beli. Nah, adéng-adéng malu beli mapunah beli. Beli mirib sing nawang. Apa ngawinan Ida Anaké Agung ngutus tiang pang sida ngalih balian, tawang beli. Oh. Sawiréh tua beli. Bakal cager andel-andelang puriné dini di Dawapura. Nyén nawang saget. Mani saget bin puan ada duratmaka ané nyelungsup mai ka Puri Dawa. Pang ada masih ané ngipis, tapi tinggi ida anak. To kéto kapitayun antuk ida beli. Saja layaké tanpa dulah, élah pacai ditu kena. Wah, men suba karesep ban beneh. Men kéngkén. Nah, cainé mula bakal ngesorang tegak Ki Agung, pang sing genah Ki Agung ngenah dini di Puri Agung Daha né, pang surud wibawan agung. Waké dini di Puri Daha, pang sing ada panjak né nawang Ki Agung mula dadi pepatih anu dini di Daha. Suba karesep. Lén, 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 malu da kéto beli ngaba baguna beli. Sudarmaning beli kelawan tiang mamekul kabéh linggih ida anak tiang. Alah, ngudiang né dadi lantang. Yén kena ban tiang jalan. Dumadak-dumadi sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Pangaptiné sing pang sida kena sida ada. Nah, isinin bakena anu beli tu. Majalan anu beli bakal bikin antosan. Majalan. Isinin bakena ini, ini jadi. Nah, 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 nah. Beli jadi. Lautan majalan. Marasa ngendon dadi patih agung dini ngoyong mamarekan di Puri Agung Daha. Duganing teka dadianga lantas panyejekan patih jana dini di puri. Nah. Suba karesep, suba kadayanin kéngkén, ya nom ngéka daya. Pang sing ngenah Ki Agung ditu dipanjaki dadi pepatih agung di Agung Daha. Nah, kéwala antosan. Antosan yén sing mula magejaran Puri Agung Daha né, yén sing mula makosong linggih Ki Agung né. Da raosang Ki Agung jadi suud badan Ki Agung, jeg mati bakal kepanggung Ki Agung. Adi rasa desti teluh terang jana makejang ngumpul kabéh Ki Agung. Duganing teka ada jelema nista, ya Allah, bani kapining waké. Nah, antos, yén sing kaja bakal dadi kelod, angin bakal dadi kauh, antos awak Ki Agung, antosan. Nén, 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 malu, Bli. Bibi, Bli. Apa, Bibi, Bibi? Apa tuh, Bli? Apa tuh? Apa? Tuh, tuh, tuh. Wih. Adi barak-barak kéto apa né, Bli? Bli, puri, Bli. Né madan Puri Agung. Mémén apa? Sing merasa dalam. Ada dalam. Wah. Ah, bau mulai. Dua. Jero. Jero anak istri, anak lanang sareng kalih. Nggih, tiang anak istri ya, Mas. Mawinan jero wénten riki kadi biasa kadropuan suané titiang kadiangan jero sareng kalih. Menawi sira ragané menawi pacang kija palungané mangkin. Ya, nggih. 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 Wénten pataken kadi sapunika. Titiang nika wénten. Nggih. Wantah I Bapak Kodogan niki Mémén Kodogan. Ayat-ayat, engkong tangkil. Nggih. Tangkil jero nika kor. Pacang kadona. Mangda saputra titiang matur sisip. Nggih. Mangdané sampun titiang jawab, Nggih. Kira niki dados mangda salah. Nah, kéné méméné. Bapa sing jadolin. Dua pangabih Ida Anak Agung ditu di Dawapura. Titiang, niki paduka titiang mendukung. Benar, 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 benar. Sangkaning subaktin titiang ring linggih Ida, mugi-mugi sida antuk titiang pun apik. Dados titiang ka pura. Mangda sané kapiragi. Inggih. Santukan dadi lagu niki kabaosang sangkahan. Nika benar ya, ayu titiang sareng mémé niki pacang mapitulung nambani dumugi asung Ida Hyang Pramukti. Dados. Iya, Déwa Ratu. Nggih. Apa kata mesti? Nggih. Mirip sangkaning pangenah Ida Sang Hyang Parama Kawi, sangkaning titah Ida mirip sadia pajalan. Adané tiang mai sing jadolan sangkaning kautus antuk Ida Anaké Agung. Apang sida ja tiang ngalih sang dané ngelar anusada jero balian. Gumanti sida ngaturang tamba ring Ida Anaké Alit putran Ida Déwa Agung, Putra Déwa Agung Lingsir. Ada baos Idané, Paman. Paman anom, anak buka Paman sekondén, Paman maan balian. Dosan Paman matulak wali ka kota, baos Ida dékané kepenangan saja, ada méméné kita mesti bapakné. Dini lantas tepukin tiang lantas dini. Apa ben kadi sarasatuan méméné bapakné bakal ka puri tangkil ngaturang tamba ring Ida Anak. Tak malah pesan. Inggih, durus-durus titiang sairing, Ratu. Nggih, kadi sapunika durus titiang saja. Ajalah. Nggih. Sinayang baktin bapakné jak méméné di situ. Nggih. Alah, durus. Iring-iring, Pak. Baik, baik, baik.